aplauso fuerte. Amen. Nos ta bai habri awe nochi den orashon, konfiando Dios pa un fluir poderoso di su gloria. Amen. Amen. Dios ta bon. Gloria na Señor. Thank you, Jesus. Señor Dios, danki pa e tarde aki. Danki pa e momento aki. Danki, Señor Dios, pa e spot aki ku Bo a duna nos, Tata. I pa sinki nos konfia den Bo. Para den Bo presensia, mi Señor, i konfia pa Bo gloria un bia mas, Señor Dios, manifestá den e kas aki, mi Señor Dios. Danki un bia mas pa tur kos. Danki pa bida den Kristu. Danki, mi Señor Dios, pa spièrta nos, mi Señor Dios, ku nos tabata pèrdí, nos tabata morto, pero awor nos ta hañá i nos ta bibu. Señor Dios, pa motibu ku Kristu ta bibu, awe, Señor Dios, nos por claim bida, i bida i esaki den abundansia. Den e nòmber di Hesus, Tata. Danki pa bo presensia den e kas aki, di dilanti pa patras, banda a banda, mi Señor, i kompletamente den e espasio, mi Señor, den e nòmber di Hesus, mi Señor. Por djakinan, mi Señor Dios, touch nos, mi Señor, i no laga nos bai kas den mesun forma ku nos a yega, mi Señor, den e nòmber di Kristu Hesus. Bendishona esnan ku ta online. Bendishona esnan ku ta aki presente i ta yegando, mi Señor. Segun nos bini huntu, mi Señor Dios, manera Bo Palabra ta primintí, kaminda dos òf mas bini huntu den Bo nòmber, den un solo akuerdo, einan, Señor, Bo a primintí di ta, einan Bo a bisa Bo presensia lo ta. Pues bon bini, Señor, i Tata al mismo tiempo manifestá Bo mes den e lugar aki, den e nòmber di Hesus. Nos ke gradisí Bo pa gloria. Nos ke gradisí Bo pa poder. Nos ke gradisí Bo pa Bo kandela. Nos ke gradisí Bo pa bida abundante. Nos ke gradisí Bo pa Bo unshon ku ta kibra yugo. Den e nòmber di Kristu Hesus, mi Señor. Danki un bia mas, mi Señor. I Tata, nos ta para akinan komo yunan, sperando di Bo, mi Señor, paternidat, un fluir riku i poderoso, un un presensia manifestá, mi Señor, di Bo i for di Bo, Señor, paternidat flui na kada un di nos. Nos ta pidi Bo no konosimiento so, pero for di e konosimiento i revelashon, mi Señor. For di nos mente, laga esaki yega na nos kurasonnan den forma di revelashon, mi Señor. Laga Bo Spiritu Santu papia na nos spiritu i laga nos respondé bèk komo Abba, Tata, mi Señor. Den e nòmber di Hesus, mi Señor. For dje lugar ei. Laga identidat, Señor Dios, flui. I laga propósito ta konosí, mi Señor. Laga den nos búskeda, mi Señor, segun Jeremías 29, 13. Laga ora nos buska Bo ku henter nos kurason. Señor, Bo laga Bo mes wòrdu hañá pa nos deskubrí, mi Señor, identidat i pa nos deskubrí propósito. Den e nòmber di Kristu Hesus. Awenochi. Señor Dios, bendiciona cada un cu ta aki. Foral ora nan ta bini cu hambre y sed pa mas. Pasobra priminti den bo palabra for di Mateo sinku, cu esnan aki lo wordu sacia. Esnan aki lo wordu, mi Señor, yena cu bo plenitud. Den e nomber di Cristo Jesus. Danki p'e acceso. Danki p'e acceso na bo. So nos no tabata tin esaki y awor nos tin'e. Y awor cu nos tin'e, no laga nos despreci'e, no laga nos maltrat'e, no laga nos mal us'e, pero laga nos haci bon uso di dje, pasobra e tabata bo bon, bo bon gracia. Y e ta fe, Señor, cu tin nos para akinan. Den e nomber di Cristo Jesus. Danki, Señor. Nos ta declara e suela aki tera santu. Nos ta declara e lugar aki, e cas aki, cas di oracion y cas di adoracion. Den e nomber di Cristo Jesus. Nos ta mara tur obra di fierno y reprende nan. Den e nomber di Jesus y manda nan te abou den e abes. Mi Señor, den e nomber di Jesus. Abo, Señor, ta construyendo bo cas. I bo ta lantando bo kas, yamando bo kas p'e tempunan final. Pasobra e tempunan ta final, e tempunan ta serka, mi Señor, di bo benida bèk. I Tata, meskos ku bo a kuminsá ku e aposento alto, Señor, bo ke kaba tambe ku un iglesia. na nivel di aposento alto, un iglesia den búskeda kontinuo, un iglesia den hamber i set na Bo kontinuo, den e nòmber di Kristu Hesus, Tata. Danki un bia mas, mi Señor. Danki un bia mas, mi Señor. Move, Señor, na kada stul i toka kada kurason den un forma grandi i poderoso. Den e nomber di Hesus. Danki Señor. Aleluya. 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 Gloria na Señor. Bon tardi mi rumannan precioso. E scritura cu mi tin pa comparti cu boso awe ta Salmo 57. Dios ta mi refugio den tempo di peliger. Tene misericordia di mi, o Dios, tene misericordia di mi, pasobra den bo mi, den bo mi alma ta tuma refugio, i den e sombra di bo halanan lo mi tuma refugio te ora cu destruccion pasa bai. Lo mi sclama na Dios Haltísimo, na Dios, kende ta cumpli cu tur cos pa mi. E lo manda for di shelu i salba mi. E ta reprochá esun ku trapa riba mi. Dios lo manda su miserikordia i su bèrdat. Mi alma ta meimei di leonnan. Mi mester drumi meimei di esnan ku nan rosea ta kandela, yunan di hende, kende nan djente ta lansa i flecha i nan lenga un spada skerpi. Sea halsá Ariba di e shelunan, o Dios, i bo gloria ariba henter mundo. Nan a prepara un red pa mi pasonan, mi alma ta abatí. Nan a koba un buraku den mi dilanti, nan mes a kai aden. Mi kurason ta para firme, o Dios, mi kurason ta para firme. Lo mi kanta, sí, lo mi kanta alabansa. Espierta, o mi gloria, espierta, arpa i lirio. Lo mi spierta e aurora, i lo mi alabá bo, o Señor, meimei di e pueblonan. Lo mi kanta alabansa na bo meimei di e nashonnan, pasobra bo miserikordia ta grandi te na shelunan, i bo bèrdat te na e nubianan. Sea halsá ariba di shelunan, o Dios, i bo gloria ariba henter tera. Haleluya! Gloria a Dios rumannan. Ku Señor sea eksaltá meimei di nos awe tardi. Amen. Ku Señor sea eksaltá meimei di nos awe tardi. Aleluya. Nos ta kla pa alabá Señor? Nos ta kla pa alabá Señor? Aleluya. Woo! Nos tur sa e kantiga aki, amen? Nos ta bay hacié huntu. Señor eres fiel y tu misericordia eterna. Ban bis'é hunto. Señor eres fiel y tu misericordia eterna. Iglesia nos por mihó. Ban mas duro. Señor eres fiel y tu misericordia eterna. Ey, un bia mas. Señor eres fiel y tu misericordia eterna. Gente. Gente de toda lengua y nación, de generación a generación, te adoramos hoy. Aleluya, aleluya, te adoramos hoy. Eres Señor. Te adoramos hoy. Canta aleluya. Te adoramos hoy. Eres Señor. Eres fiel. Woo! Sí, Señor, sí, Señor. Aleluya. Bo por dal bo así tambe. Ey, ey, va un bia mas. Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. Mas duro, iglesia, Señor. Señor, eres fiel y tu misericordia. bunita, un dia mas. Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. Gente, gente. Gente de toda lengua y nación, de generación a generación, te adoramos hoy. Aleluya, aleluya, te adoramos hoy. Eres Señor, te adoramos hoy. Canta aleluya. Aleluya, te adoramos hoy. Eres Señor, eres fiel. Sí, Señor, sí, Señor. Siempre, siempre, siempre fiel. Eres fiel, siempre fiel, siempre fiel. Eres fiel, eres fiel, siempre fiel, siempre fiel. Eres fiel, eres fiel, siempre fiel, siempre fiel. Eres fiel, eres fiel, siempre fiel, siempre fiel. Eres fiel. Señor, eres fiel y tu misericordia eterna. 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 Gente, Gente de toda lengua y nación, de generación a generación, te adoramos hoy. Aleluya, aleluya, te adoramos hoy. Eres Señor, te adoramos hoy. Canta aleluya. Aleluya, te adoramos hoy. Eres Señor, eres Señor, eres Señor, eres fiel. Aleluya. Aleluya. Tú eres fiel, Señor. Bo ta fiel, Señor. Te adoramos hoy. Aleluya, aleluya, te adoramos hoy. Eres Señor por siempre y para siempre. Te adoramos hoy. Ah, te adoramos hoy. Eres Señor. Eres Señor. Eres Señor. Ariba tur cos, ariba tur cos. Eres Señor. Eres Señor. Eres Señor. Eres fiel. Ven, Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Ven, Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Ven, Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Oh, ven, Señor, como dijiste. Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Ven, Señor, como dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Iglesia, la que se te mi corazón, ven, Señor. Derrama tu. Awe nos a siña di hamber i set. Yama riba nòmber di Señor i E lo sasia bo set. Ku henter bo kurason. I E sasiará tu set. Dijiste, derrama tu gloria, derrama tu gloria. Quiero levantar a ti mis manos, maravilloso Jesús, milagroso Señor. Ven y llena este lugar de tu presencia y haz descender tu poder a los que estamos aquí. Creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí. Yo creo en ti, Jesús, en lo que harás aquí y en mí, y en mí. Recibe y recibe precioso Hijo de Dios, y recibe, recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios, recibe toda la gloria y recibe toda la honra, precioso Hijo de Dios. Recibe la gloria, Señor. Recibe tu honor i tu poder, Señor. Nos alabá bo, Dios. Nos adorá bo, Rei. Recibe honor i gloria, Señor. Nos ta kere den bo, Señor. Den lokual ku bo ta bai hasi tardi, Señor. Nos ta kere, Señor, den lokual bo ta bai hasi den nos famia, Señor. Nos ta kere den lokual bo ta bai hasi den nos salú, Señor. P'esei tardi, Señor. Nos ta duna bo tur honra i tur gloria, Señor. Paso ta pertenesé na bo, Señor. Bo ta mesun Dios di ayera, awe i pa semper. Danki pa milager den kas, awe tardi, Señor. Trata ku nos kurason, Señor. Trata ku nos mente, Señor. Laga nos adorá bo den spiritu i bèrdat. Den nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. Den nòmber di Hesus. I recibe toda la gloria. I recibe toda la honra. Precioso Hijo de Dios. I recibe toda la gloria. Jesús, en lo que harás en mí. Yo creo en ti, Jesús, en lo que harás en mí, en mí, en mí. Recibe todo y recibe precioso Hijo de Dios y recibe y recibe toda precioso Hijo de Cristo Jesús. Bo ta nos plenitud. Bo ta nos plenitud. Cristo Jesús, eres mi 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 plenitud. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Cristo Jesús, eres mi plenitud. Cristo Jesús, eres mi plenitud. Cristo, Cristo Jesús, eres mi plenitud. Cristo Jesús, eres mi plenitud. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Iglesia, laga mi tende boso. Si te tengo a ti. Mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo. Bia mas, iglesia, na zona bunita. Lo tengo. Si te tengo a ti, tengo todo, mi amado. Amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Ador'é. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Danki, Señor, di berdad. Gracias, Señor. Ora nos tin bo, Verdaderamente que cuando te tengamos a ti, nos tin plenitud. tenemos la plenitud. Y di plenitud, bo ta hiba nos Y pa de plenitud completud. nos llevas a completud. Danki, Señor Dios. Gracias, Señor Dios. Abo a pone den nos identidad. Tú pusiste en nosotros tu identidad. For di identidad. Y desde tu Bo a hiba identidad nos pa propósito. nos llevaste a propósito. Nos ke gradici bo. Te queremos dar las Si gracias. nos tin bo, nos tin tur cos. Porque si te tenemos a ti, lo tenemos Tur cos todo. cu nos mester. Todo lo que necesitamos. Esey bo a bisa tambe. Eso es lo que tú dijiste también. Busca Señor. prome. Por eso tú dijiste también, primero busca E reino di el Dios y su reino de Dios y husticia. su justicia Y e resto ta bin y di mes. todo lo demás vendrá por añadidura. Yuda nos awe. Ayúdanos hoy, mi Pa nos Dios, centra bo den nos para bida. que te podamos Pa centrar abo ta en nuestras number un den vidas, nos bida. para que tú seas el número uno Si en un nuestra caminda vida. of otro nos a pone bo na number 2 of 3. Y si de una forma u otra te hemos puesto en el segundo o tercer lugar, Nos ta arepenti di esaki. nos arrepentimos de esto, Nos ta Señor. hala atras. Nos echamos hacia atrás, Y nos ta Señor. pone abo central. Y te ponemos a ti central en nuestra Den vida. e nomber di En Jesús. el nombre de Jesús. E no tin sentido No tiene sentido pa nos tuma timon di nada den nos para bida. tomar el timón de nada en nuestra So vida. nos no por produci nada Porque bon. nosotros no podemos producir nada Den bueno. nos ta biba pica. En nosotros mora el pecado. Pero ora nos hala un banda Pero cuando nos ponemos a un lado y pone abo dilanti. y te centramos Pone a abo ti, central. te ponemos adelante, te ponemos central. Anto e ta bira manera apostel Pablo a bisa. Entonces se convierte No en como ami ta dijo biba mas. el apóstol Pablo, no Mas vivo yo Cristo más, ku ta mas biba den mi. Cristo vive en mí. Esperanza di La gloria. esperanza de gloria. E mester ta sinta Él ariba e trono di tiene nos que bida. estar sentado sobre el trono Y de no nuestra nos vida. mas. Y no nosotros más. Esey ta pa e criatura bieu. Eso es para la criatura Pero e vieja. criatura nobo a comprende. Pero la criatura nueva entendió Dios mester ta na prome que lugar. Dios tiene que estar en el primer lugar. Den e nomber di Jesús. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Dando un Señor. aplauso fuerte. Buenas Vamos a noches. darle un aplauso fuerte Thank al you, Señor. Jesus. Aleluya. Ban na un ruman of mas, ban Vamos saluda otro, a uno o más hermano y salúdalo. ban encurasha otro, Vamos a animar el uno al ban otro. stima otro. Vamos a amarnos el uno al otro. Por sende luznan Aleluya. bek lo ta great. E luznan paga, please. Yes, thank you. Dios bendiciona boso ricamente. Que Dios los Welcome. bendiga ricamente. Bienvenidos. Welcome na cas di Dios. Bienvenido en la casa de Dios. Contento di wak bosnan tur akiden. Contento de verlos a todos aquí. Den nomber di Jesús. Hola Angelita, Dios te bendiga. Eso. Danki. Danki na Dios. Mm, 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 mm. Eso, eso. Gloria a Dios. Después ya sei bombo, corre más. Dios ta bon. Dios es bueno, amén. Ah, mi ta wak boso yu y ya ta mas di dies bia ku Señor a mustra mi ku e tin un talento pa saca potret. E mes, abo, si. Tambe un talento pa saca potret y bo tin cu por desaroya esaki. Amen. Ok, Maria, sea, So, ahí viene la cámara. Ta ta bon pa nos papia y wak berdad si e talento y ta den bo, si e pasion y ta den bo. Ta algo cu Dios a mustra mas di dies bia. Dus, gloria na Señor. Amen. Dios ta bon. Amen. Amen. All right. Rumannan, nos tin algun anuncio pa haci. Hermanos, tenemos algunos anuncios. Nos ta bezig cu Aruba Doet, e proyecto pa renova e speelplaats pafó. Estamos haciendo, ¿cómo se llama? El Bueno, estamos ocupado con el proyecto del lugar el de parque de recreo. niños, el lugar de recreo de niños. Sí, anto ta bayendo bon. Y va Gloria a bien, Dios. gloria a Dios. Y ayera den e food sale tur e cuminda nan a bay. Ayer en la venta de comidas que tuvimos, todo la, todas las comidas Y nos se ke fueron, gloria a gradici Dios. tur e rumannan cu bin yuda. Y queremos darle las gracias a todas las hermanas que Y vinieron a haci ayudar esaki, y hacer esto posible. no solamente un food sale, pero tambe un momento di comunion entre rumannan. No solamente era para vender la comida, pero también un momento de comunión entre hermanos. Amén. E ta bunita, sombra, ya, bo mes mester pasa den, pero ora bo ta trapa e Señor y bo tin un meta bo dilanti, pakico bo ta haci loke bo ta haci, e ta yena bo. Llena mucho, aunque uno mismo tiene que pasar por eso, pero cuando tienes una meta, cuando haces algo para el Señor, cuando trabajas para el Señor, junto con los hermanos, eso te llena. Amen. Amen. Esey nos por mira nan den e potretnan. Eso puedo, podemos verlo ahí en las fotos. E proyecto di e dak tambe ta bayendo hopi El bon. proyecto del techo también está yendo bien. Mi tin cu bisa cu e trabou ta un bon trabou. Tengo que decir que están haciendo un buen trabajo. Loke sí nos no por a wak tabata ta e kantidat di plywoodnan putrí ku ta tin. Lo que no anticipamos fue la cantidad de, ¿cómo se llama plywood? Láminas Láminas. podridas que habían. Eso, I eso. esei a pone hopi trabou bini mas, mas material mester a bini Es extra. por eso tuvimos que invertir mas, mas trabajo, mas láminas. Sí, anto e potret aki ta mustra bo ku nan a pone e parti blanku ta e promé, laga nos bisa, layer ku nan a pone. Ku donde ven ahí la parte blanca es la primera capa, eso, Capa. gracias. La primera E capa parti que shinishi pusieron. ta e produkto mes, e membran ku nan a pone riba e dak, esei ta bai seya e dak La i e ta parte dun'é gris garantia di mas di dies lo aña. va a sellar y le va a dar una garantía de más de 10 años. Gloria a Dios. Amen. Amén. Nos ta pidi boso pa orashon. Le pedimos para oración. I tambe pa Dios por provee mas. Y también que Dios pueda proveer más. Eso tin dies emchi mas di e produkto blanko ei ku mester kumpra. Porque hay dies baldes mas, bal, baldes mas, no sé cómo se llama, de, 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 cu, cu qué? Bueno, dies. Bueno, de eso, hemchi, kla. Dies vasos Dies hemchi del mas. producto blanco que necesitamos y no, no, no es barato, es caro porque tiene que poder en contra de todo el agua y etcétera y etcétera. Entonces, nos ta bezig, nos han ora pe cosinan pasobra. Estamos ocupados con esto, pues oren porque el proyecto es grande. Nos tin un balans hopi delicado na iglesia akinan. Tenemos un balance muy delicado aquí en la Nos tin iglesia. cu construi den bida di hende. Tenemos construir en la vida de la gente. Nos tin cu bira doño di e lugar aki tur luna. Mensualmente también tenemos que pagar para ser dueño de este lugar. Y tambe nos tin cu desaroya e lugar. Y también tenemos que desarrollar, arreglar el lugar, mantener el Esnan lugar. cu ta comprende ta un balans hopi delicado. Los que lo entienden es un balance muy delicado. Y nada cu nos haci aki nan no ta den Bolívar, no? Y nada que hacemos aquí no es en Bolívar, ni fuerte ni moli. Sí, ta, ta fuerte. Anyway, pero no, mi ta Ami vooral mi ta hopi contento que da aki Yo en el estoy Bayern. muy contento con el techo como, Danki na como Dios. está quedando, gracias a Dios. Djabierne awor nos ta bai tin Santa Cena. Este viernes vamos a tener nuestra Santa Cena E ta bai ta ocho or a di las anochi. 8 de la noche. No perde esaki. No se lo pierdan. Ok? Amén. Djarason meinta. El miércoles en la Cinco ora y mañana, mei. a las cinco y media de la mañana. Nos sa normal nos ta bai na diferente lugar na Aruba y ora. Ustedes saben que normalmente los miércoles vamos a diferentes puntos en la isla para orar. Pero e beki nos ta bin iglesia mes. Pero esta vez vamos a estar orando aquí en la casa. Sí, dus boso ta invita pa bini. Pues están invitados para venir aquí a las cinco y Pa nos media. intercede. Ariba algo ku mi no por menshoná públikamente El ora kinan, pero ora miércoles boso bini nos lo papia di dje. para poder interceder sobre algo que no puedo divulgarlo públicamente, pero el miércoles cuando estemos aquí vamos a estar orando por ese punto. Amèn. Amén. Tene tambe Músiko a Músiko, e evento aki den orashon. También, por favor, tengan el Músico a Músico en oración, el evento. Nos ta bai kuminsá ku algun episodionan Vamos a splikando empezar con algunos episodios explicando kiko tur e e konferensia ta bai kontené. todo lo que con- eh, la conferencia va a contener. Mañan nos ta bai purba hasi e promé episodio di e e Digital Audio Workstation. Mañana vamos a tratar de hacer el primer episodio de, em, del sonido digital. Sí, de la estacion digital di audio, korekto. Eso, mira, él Right? sabe lo, él lo sabe bien. ¿ve? Dus, hopi pastor ta puntra kiko ta. Muchos pastores preguntan, Hopi hende tin un ¿qué idea di es kiko eso? ta. Muchas personas tienen la idea de lo que es. Pero m'a pidi e maestro mes ku ta bai duna e les aki Pero he pedido al mismo maestro que va a dar la clase pa e por splika esaki a que traves di un por favor episodio live. lo pueda explicar a través de un episodio en vivo. Ok? Bueno, Dus dis, anto kada bes nos pone algo, of músiko músiko mes pone algo, bosan share esaki. y cada vez que pongamos algo o el músico a músico ponga algo, por favor, compártanlo Pa e por ta presente riba wall di tur hende. para que pueda estar presente en el wall de todo el mundo. I kòrda Por ahí. ku e ta di mes dia 27 bini ariba Y es del 27 hasta el primero, a dia dia 31. hasta el 31. Tur anochi tin un anochi di adorashon. Todas las noches Esei ta vamos a estar gratis. aquí adorando, eso va a ser gratis. I den e 28 pa dia 30 tin e tayernan durante di inter, bisa di ocho or bai te ku sinku or dje tardi. Y de 28 a 30 vamos a tener los talleres de 8 de la mañana hasta 5 de la tarde. Ok, dia 31 Y el 31 nos ta bai sera e konferensia huntu ku Orashon Nashonal pa Aruba riba Plaza Padu. Vamos a estar cerrando la conferencia junto con Oración para Aruba en la Plaza Padu. Ok, dus nos ta antisipá algu grandi durante e dianan ei. Estamos anticipando algo grande en esos días. Alright, dus nos ta Amén. kla awor pa nos presentá nos ofrenda na Señor. Y ahora estamos listos para presentar nuestra ofrenda al Señor. Segun e ushersnan bini dilanti, nos ta Mientras bai los hasi ujieres orashon. vienen hacia adelante, vamos a estar orando para la ofrenda. Tata, nos ke gradisí bo p'e anochi Padre, aki. te queremos dar gracias por esta noche. Nos ta keda den asombro Nos quedamos asombrados di mira bo fieldat. de ver tu fieldad. Por ta nos no tin loke nos ke, Quizás no tenemos lo que queremos, pero siguramente bo a proveé loke nos mester. pero seguramente has prohibido lo que necesitamos. For di bo glorioso rikesanan ku ta Desde den tu Cristo, gloriosa riquezas en Cristo, bo a proveé den tur has kos. prohibido en I todo lo bo proveé den y tur kos. seguirás prohibiendo en todo. I Señor, bo a pidi nos, bo a I mustra nos Señor, for di bo palabra. Nos mostraste desde tu palabra Kon pa provoká e Cómo ekonomia di e reino yega na nos. provocar la economía del reino para que nos alcance. Bo a mustra nos riba diesmo. Nos mostraste Bo a mustra nos riba varios formanan di diezmo ofrendá. y varias formas de ofrendar. Entre ofrenda bo a mustra nos primisia Entre tambe. ofrenda también nos mostraste primicia. Señor. Esakinan, Señor, ta loke bo a mustra for di bo Estas son las palabra. cosas que mostraste desde tu Esakinan ta palabra. nos adorashon na bo. Estas son nuestras Esakinan ta adoraciones nos hacia ti. interseshon kontra e devorador. Nuestra intercesión en I contra del esakinan ta devorador. oumentá nos Y esto nos aumenta den e área di finansas. en la área de finanzas. Bo kier pa nos ta bon. Tú quieres que Bo estemos kier pa bien, nos ta excelente. que estemos en Bo ke pa nos excelente, kana den abundansia. que caminemos en Den abundancia. tur sentido. En todo I sentido. nos ke gradisí bo Y te p'esei. queremos dar las Laga gracias bo por pueblo eso. alineá Que tu pueblo se alinee i honrá bo y que te honre den loke ta bo en palabra. lo que es tu palabra. Den nomber di Hesus. En el nombre de Danki, Jesús. Señor. Gracias, Señor. Amén y amén. Amén y Boso por amén. bin dilanti Pueden pasar y adelante presentá boso ofrenda na a Señor. presentar su ofrenda al Señor. Dios ta bon. Dios es bueno, amén. A nos dis adorá Señor riba e e liña einan di e kantika Si te tengo a ti, Vamos lo a tengo adorar Dios, a todo. Dios un rato Mi sobre esa línea de amado, esta mi canción. tesoro. Mi sa mester esei te tono, sorry Joel. Mane Joel bai den un four by four einan. Eso. Si te tengo a ti, Lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Ador'é awe nochi. Adóralo en Si te esta tengo noche. a ti, Lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Bia mas. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Cristo Jesús, eres mi plenitud. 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 Si te tengo a ti, Lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Yes, Lord. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Mándenle un aplauso fuerte. Vamos a buena darle un noche. aplauso fuerte en esta noche. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ya ku boso ta riba pia, Ya que están de pie, nos ta bai habri ku 2 Korintionan 5, versíkulo 21. vamos a abrir con Segunda de Corintios 5, versículo 21. I nos ta papiando di plenitut, Estamos hablando de plenitud, parti 2, parte 2. i nos ta papiando di e trabou di Kristu den nos. Y estamos hablando de la obra de Cristo en nosotros. Gloria na Señor. Gloria al Mi Señor. pon hende yuda mi bira e monitornan pa nos por tende nos mes bon. Lo ta great. Gracias. El a hasi esun Aha. Kende no tabata konosé piká, bira piká pa nos, pa nos por bira e hustisia di Dios den dje. Pues Dios hizo que Cristo, quien nunca pecó, fuera la ofrenda por nuestro pecado, para que nosotros pudiéramos estar en una relación correcta con Dios por medio de Cristo. Danki pa bo palabra, Señor. Gracias por tu palabra, Señor. Detoná bo palabra den nos kurason. Detona tu palabra en Pa nuestros medio di corazones. revelashon. Por medio de la revelación. I laga nos sali diferente ku nos Y que a bin akinan podamos awe. salir diferente Den e nòmber di Hesus. de lo que hemos venido Amén hoy. y amén. En el nombre de Boso Jesús. por tuma asiento. Amén y amén. Pueden tomar asiento. Siman pasá anochi nos a kuminsá ku un mensahe. La semana pasada en la noche habíamos empezado con un mensaje. I aunke e títulonan ta diferente, Y aunque el título er, fue diferente, es diferente, i tòg nos por konekt'é na e mensahe djawe meinta i esun djawor aki de tambe. todas formas podemos conectar tam, eh, junto con el del mensaje de esta mañana, esta noche y la de la semana pasada también. I klaro, e tema prinsipal ta keda disipulado. Y claro, el tema principal queda siendo discipulado. Esei ke men ku Dios ke pa nos bai bèk n'e base i bin bèk ariba. Eso significa que Dios quiere que regresemos a la base y vengamos de nuevo. E ke hacia arriba. refreská nos den loke ta e kosnan fundamental. Nos quiere refrescar en las cosas fundamentales. E kamindanan ku tin bashí e ke yena esakinan bèk. Donde hay lugares vacíos, Él los quiere llenar de nuevo. Pasobra e ke sigui bendishoná nos. Porque Él quiere seguir bendiciéndonos. Amén. Amén. Entonces, ta hopi importante. Pues es muy Pa nos bai importante mas profundamente den e palabra. para que, um, para que nosotros vayamos más profundo en la palabra. I asina gara e, e, um, e, lo fundamental di loke ta un disípulo. Y así poder agarrar lo fundamental de lo que es ser un discípulo. Laga nos papia un poko di identidat. Vamos a hablar un poquito de la identidad, Un poko mas di identidat. un poco más de la identidad, Nos gara esaki bon. para poder agarrar esto bien. Siman pasá nos a wak ku si bo no tin un bon idea di bo identidat, lubidá propósito. La semana pasada vimos que si tú no tienes una buena idea de tu identidad, puedes olvidarte de tu propósito. I esaki no tin ke ber ku sintimentu. Y esto no tiene que ver con sentimiento. Esaki tin ke ber ku sa. Esto tiene que ver con el saber. Amèn. Amén. Bo por sa un kos for di bo mente. Puedes saber algo en tu mente, Pero si e ta di e Palabra di Dios, bo tin ku pidi Dios p'e bah'é di bo mente i penetr'é den bo kurason. Pero si es de la palabra de Dios, tienes que pedirle a Dios que lo, que lo lleve de, de tu mente hacia tu corazón. Conocimiento mental no ta transforma bo bida. Porque conocimiento mental no transforma las vidas. Ta revelacion di e loke bo conoce den bo curason ta transforma bo bida. Es la revelación de lo que conoces es lo que transforma nuestras vidas. Amen. Amén. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Ora nos kue identidad natural y ponele na su punto básico, Cuando tomamos identidad natural y lo ponemos en su punto básico, nos ta yega na e lugá ku bo ta sea hòmber òf muher. Llegamos a un punto donde sabemos que o somos hombres o somos mujeres. Dus esaki ta e base di tur identidat natural. Esto es la base de toda identidad natural. E rason pakiko ami abo ta òf hòmber òf muhé ta pa motibu di nos tatanan. La razón por la cual somos o hombre o mujer es por nuestros padres. I sientífikamente esaki ta probá. Y científicamente esto está probado. Tur identidat ta bini di un tata. Todo identidad viene de un padre. Dus nunka bai zundra bo kasá ke no a duna bo un yu hòmber òf un yu muhé. Pues nunca vaya a a ponerte bravo con tu esposa que no te dio un hijo o una hija. Ta abo no a mek bon. Tú eres el que no me diste bien. Tin hòmber asina. Hay hombres así. I pa falta di konosimentu. Y por falta de E conocimiento. pueblo ta bai pèrdí. El pueblo se pierde. Tin hòmber ta hasta divorsiá e muhé, bai laga e muhé pasobra e muhé duna mi un yu hòmber. Hay Ma ta hombres abo, kompai. que se divorcian y dejan la mujer porque no le dio un, un hijo, pero eres tú. Right? Spiritualmente esaki ta meskos. Espiritualmente es igual. Nos identidat nos ta ñele for di nos Tata ku ta na shelu. Nuestra identidad lo conseguimos de nuestro Padre que está en el cielo. Pero wak esaki hopi bon. Pero mira esto bien. Pa motibu di piká. Por motivo del pecado. Dor ku e tata di tur humano, Adam, a peka. Por el, porque el padre de todo humano, Adán, pecó. Nos tur, tur humano a bira pekador. Todo humano se convirtió en pecadores. Pero esaki nunka tabata Dios su intenshon pa ku nos identidat. Pero esto nunca fue la intención de Dios para con nuestra identidad. Boso ta aki? Están aquí? Bijbel ta bisa ku La Biblia dor di dice un hòmber que por medio de un hombre ku a kai den piká, que cayó en el pecado, henter humanidat ta pekador. toda la humanidad se convirtió en, se convirtieron en pecadores. Pero Bijbel ta bisa tambe, Pero también dice la Biblia, meskos ku un hòmber a kousa piká pa henter humanidat, así como un hombre causó pecado para toda la Asina humanidad, Dios a manda Jesucristo así también Dios mandó a Jesucristo pa a traves di un solo morto i resurekshon na e krus di Kalvario, para que a través de un solo muerte y henter humanidat resurrección por haña nan salbashon. en la cruz del Calvario toda la humanidad puede ser salvo. Entonces, si bo ta den Cristo awe, Pues si tú estás en Cristo hoy, e ora ei bo ta den un relashon korekto ku Dios. entonces estás en una relación correcta con Dios. Na ingles, mi ta mas skibi akinan, You have been made right with God. Ku otro palabra, bo ta awo e hustisia di Dios. Con otra palabra, ahora eres la justicia de Dios. Dus ami abo ta e hustisia di Dios. Pues tú y yo somos la justicia de Dios. E palabra hustisia La di palabra Dios justicia de Dios ta bisa ku awo mi ta den un relashon Korekto ku Dios. Dice que ahora estoy en una relación correcta con Entre Dios. ami ku Dios no tin enemistat mas. Ya entre Dios y yo no hay enemistad más. Piká ya no ta meimei di nos. El pecado ya no está Pasobra entre Jesucristo a nosotros. bini i el a. trata ku e abismo ku tatin entre nos. Porque Jesucristo viene y trató con el abismo que hubo entre nosotros. Awor esaki ta versíkulo 21 di 2 Korintionan 5. Esto es el 25, es el Versículo versículo 21. 21 de De 2 Corintios, 2 Corintios 5. Pero segunda de riba Corintios dje tin 5. versíkulo 17 ku nos tur konosé. Pero también está el versículo 17 que todos conocemos. I e ta splika Y explica ku si un hende ta den Kristu, que si alguien está en Cristo, un kriatura nobo e ta. es una criatura nueva. E kosnan bieu a pasa kaba, Lo viejo ya pasó ata tur kos a bira nobo. y ahora todo es nuevo. Dus kiko mi identidat nobo ta awor? Pues, ¿qué es mi nueva identidad ahora? Si mi usa versíkulo 21. Si uso el versículo 21, Because di ariba, paso, pa motibu ku di ariba bin abou, Pablo ta splikando un kos. porque de arriba hacia abajo Pablo está explicando algo. El a bisa tende, awor bo tin un identidat nobo den Kristu. Dijo, ahora tienes una identidad nueva en Cristo. Versíkulo 17. Versículo I 17. den versíkulo 21 e ta splika mes kos ku otro palabra. Y en el 21 explica igual, pero con otras palabras. E ta bisa awor bo ta hustisia di Dios, di, di Dios den Kristu. Dice, ahora eres la justicia de Dios en Cristo. Awor bo ta den un relashon korekto ku Dios. Ahora estás en una relación correcta con Dios. Awor laga mi puntra bo esaki, ta un dia lo mi bai bira esei? Ahora déjame preguntarte eso. ¿Será que un día yo me convertiré en eso? Òf mi ta kaba? ¿O ya yo lo soy? Ke men e idea di yama mi mes pekador, Pues entonces la idea de llamarme pecador, nos tin ku wak e pida ei bon. tenemos que ver eso bien, Esei ta identidat bieu. porque eso es la identidad vieja. Mi ta un kriatura nobo. Eres una criatura nueva. Tin hende aki den? Hay personas aquí. Dus ken mi ta awe? Pues ¿quién soy yo hoy? Mi ta un yu di Dios. Soy un hijo de Mi Dios. ta un kriatura nobo. Soy una criatura E nueva. identidat ku a bai pèrdí pa motibu di piká. Esa identidad que perdí por, A por el wòrdu motivo del restorá pecado bèk den Kristu fue Hesus. restaurado de nuevo en Cristo E Jesús. bieu a bai, Lo viejo pasó. ata e nobo a He bini. aquí, lo nuevo está. Amén. Amén. Aleluya. Esaki no ta un kos di sinti. Esto no es una cosa que tienes Esaki que ta un kos di sentir sa. o no sentir. No, es una cosa que lo debes de saber. Den Es un Lucas hecho. 11, versíkulo 1, manera nos a wak awe mainta. En Lucas 11:1, como vimos en esta mañana, E disipel a puntra Hesus, siña nos hasi orashon. el discípulo le preguntó a Jesús que nos enseñara a orar. I den versíkulo 2, Y en el versículo 2, wak kiko Hesus ta bira hasi. mira lo que hace Jesús. E di kuné, ora boso hasi orashon, bisa, Jesús Nos Tata. Jesús dijo que cuando oren digan, Padre nuestro. El a revelá esaki na nan. Reveló esto a ellos. E no a bai mas aleu, mas ku kuminsá ku Nos Tata. No pasó de empezar a decir Padre nuestro. Amèn? Kiko esaki ta nifiká? ¿Qué significa esto? Hesus tabata bisando nan awor legalmente bo por aserká Dios den bo identidat nobo. Awor bo ta un yu i awor e bo por yam'ele bo tata. Jesús le dijo, ahora Dios es tu Padre y puedes acercarlo en tu identidad nuevo de hijo. Ahora le puedes decir Padre. Rumannan, e kos aki ta hopi importante. Hermanos, esto es muy importante. I no ta importá kon bo relashon ku bo tata tabata ta den pasado. No importa cómo Si tu bo tatin relación un era en el relashon, pasado o bo no con tu tatin at padre. all. Si lo tenías o Si no lo e t'ei òf tenías, no t'ei. si está o no está, Si el a hasi eror òf no. si hizo error o no, Si tatin rechaso, abuso, si abandono. hubo rechazo, abuso y abandono, Awor bo ta den Cristo. ahora estás en Loke Cristo. bo tata a faya den dje, bo tata den shelu Amèn. ta Amèn. drechando esei. Bo ta Loke komprondé esaki bon. En lo que tu padre falló, ahora tu padre en el cielo arregló todo, si lo No entiendes kai bien. den trampa di enemigu. No te caigas en la trampa del No enemigo. kai den trampa di bo sentimentu. No caigas en la trampa de tus sentimientos. Wak bon. Mire bien, Pasobra awor bo ta un yu di Dios. porque ahora eres un hijo de Dios. Bo ta hustisia di Dios den Cristo. Eres una justicia E de Dios. bieu en Cristo. bai e nobo a bin. Lo viejo se fue y lo nuevo llegó. Ta bèrdat ku mi tata por tabata mihó. Es verdad que quizás mi padre pudo ser un mejor padre. I efektonan a keda atras. Y los efectos quedaron atrás. Pero bo no por keda pegá einan mas. Pero no puedes quedarte pegado ahí más. E palabra no ta permití bo keda einan Porque la mas. palabra no te permite quedarte pegado ahí más. Efekto di huérfano tin ku wòrdu kibrá. Ese efecto Pa de hijo e yu huérfano den tiene que Cristo ser roto lanta. para que el hijo en Cristo pueda levantarse en ti. Hopi Aleluya. importante. Muy importante. Plenitut Plenitud ta nifiká ku awor en adelante significa que de ahora en adelante mi identidat ta flui direktamente for di mi Tata ku ta den shelu. mi identidad fluye directamente desde mi Padre que está en los cielos. Awor, mi identidat nobo den Cristo Ahora, mi identidad nueva en Cristo no ta un fin ariba su mes. no es un fin en sí mismo. Al kontrario, Al e ta contrario. juist un komienso. Es un comienzo. Si bo ta un hòmber òf un muher, Si eres hombre o mujer, esei no ta tur kos, tò? eso no es todo. Mi falta di bai deskubrí pakiko mi ta un hòmber i pakiko mi ta un muher. Ahora tengo que descubrir por qué soy un hombre y por qué soy una mujer. Esei ta nifiká ku den mi, Eso significa que en mí Dios a pone talentonan úniko. Dios puso talentos únicos. Dios a pone den mi abilidat, abilidatnan úniko. Dios puso en mí habilidades Dios a únicas. pone den mi donnan úniko. Dios puso en mí dones únicos. I nan tur ta parti di mi identidat. Y todos son parte de mi identidad. Ma e kos ta ku nan ta drumí den nos. Pero lo que pasa es que están dormidos I en mester un nosotros. hende pa lanta nan f'e soño. Y alguien tiene que despertarlo del sueño. I pa kuminsá, bo mester wak bo tata den shelu komo bo tata. Para empezar, tienes que ver tu padre en el cielo como tu padre. I nos a wak den tur e dianan aki ku for di Efesionan kuater. Y hemos visto todos estos días que desde los Efesios 4, Dios a duna su iglesia sinku ministerionan. Dios dio a su iglesia cinco ministerios. I nan responsabilidat ta, Y su responsabilidad i es, entre nan tatanan spiritual, entre ellos padres espirituales, pa spièrta loke ta drumí den bo. para Aleluya. levantar lo que está dormido en ti. P'esei bo mester ta plantá un kaminda. Por eso tienes que estar plantado Si bo ta en un bula aki, lugar. bula ayá, Si vas e brincando de aquí para allá, desaroyo del di pin al yu pan, ta bai den bo, ta bai den bo nadeel. el desarrollo de ser un hijo va en contra de lo que es bueno para ti. Bo sa anda aki? ¿Están aquí? Asina mes. Así mismo. Dus, for di plenitut awo, Desde la plenitud, Dios ta hiba mi na kumplimentu. ahora Dios me lleva a cumplir. Right? For di mi identidat natural. Desde mi identidad natural. Nos ta bai papia di esei un dis. Vamos a hablar de eso en un Nos tin momento. ku bai deskubrí nos identidat spiritual. Tenemos que descubrir nuestra identidad I e ta espiritual. kuminsá ku mi sa. Y empieza con que yo Ku Dios ta sé mi tata. que Dios es mi padre I mi ta un kriatura y nobo soy den una Cristo criatura Jesús. nueva en Cristo Jesús. Mi Amén. relashon kuné ta na òrdu. Mi relación con Él está al día, Einan e ta kuminsá. en orden. Ahí empieza. Na momento ei bo ta net tras di e porta den e reino di Dios. De ese momento, justo pasaste la puerta para entrar en el Y reino de falta Dios. tur kos ainda Y pa bin. todavía falta todo lo que está por Amen. venir. Bo sa Amén. anda aki. Amén. Dus ban papia awo di e, e, e identidat natural versus e identidat spiritual. Vamos a hablar ahora de la identidad natural en contra de la identidad espiritual. Skucha bon. Tur kos ku Dios a pone den mi. Todo lo que Dios puso en mí, escuche bien. Tur kos ku bo ta. Todo lo que eres I tur kos ku um, ta hasi bo ken bo ta. y todo lo que te hace quien tú eres A wòrdu poní den bo fue puesta en ti pa bo kumpli ku un propósito. para que tú puedas cumplir con un propósito. Dus den Cristo, Pues en Cristo mi ta haña akseso na Dios su plenitut. recibo acceso a la plenitud de Dios. I na e momento ei un trabou ta kuminsá den mi, Y en den ese Cristo. momento una obra empieza en mí en Cristo. I segun nos kooperá ku e Spiritu di Dios, Y conforme vayamos cooperando con el Espíritu de Dios den nos identidat nobo, en nuestra identidad nueva, E ta hiba nos na kumpli Él nos lleva a cumplir e propósito ku Dios tin pa nos bida. ese propósito que Dios tiene para nuestras vidas. Dios su propósito pa mi no ta pa destruí mi. Dios su propósito para No ta mí pa kalamidat. no es para destruirme Su ni propósito para pa mi pa bo ta calamidad. bon. Su propósito para mí para E ta ti pa un es futuro buena. nobo. Es para un I futuro un speransa bueno nobo. y una esperanza Amén. nueva. Amén. Aleluya. Ami a yega na e lugá, mi no sa unda bo ta den den bida, pero Yo no ami a sé dónde komprondé tú bon kla estás en la vida, pero yo llegué a un lugar a entender claro ku mi propósito que mi propósito a hera destruí mi mes. casi dos- me destruyó a mí mismo. Esta mi plan pa mi mes. O sea, mi Mi plan propia que yo idea, ¿no? tenía para mí mismo, mi propia idea, casi me destruyó. I mi mester a komprondé ku tin un propósito pa mi, pero Dios ta esun ku ta den kontrol di dje. Yo tuve que entender que hay un propósito para mí, pero Dios es el que está en control de ese propósito. Fe promé ku el a pone mi den bariga di mi mama, el a traha un manual pa mi bida kaba. Antes de ponerme en la- el vientre de mi madre, ya hizo un manual para mi vida. Esun ku a krea mi sa mihó ku ami ku ta kreashon. El que me crió sabe mejor que yo, porque yo soy la creación y él es el creador. Tin bia nos ta un pèn i nos ta kere ku nos ta un martiu. A veces somos una pluma y pensamos que somos un martillo. E ta importante pa bo deskubrí ken bo ta. Es importante saber quién eres Pa bo no bai klaba bo mes na lugar di un. para que no te uses a ti mismo como martillo donde tú eres Bo una sa ta pluma. comprendé? ¿Me entienden? Y se I ora clavan bo a como... kere ku esei tabata e kos, bo ta sinti bo manera inkómodo. Y cuando tú pensaste, ah, eso era la cosa, y no va, ahí te sientes incómodo. Pero si bo a kere ku e pèn aki ta un klabu, Si pensaste que esa pluma es un clavo, awor bo ta hinká den un muraya somewhere, ahora estás puesto en, el, en un muro por ahí, pasobra bo a kere bo ta un klabu, porque pensaste que eres un clavo, eiden ta manera inkómodo. ahí va a ser incómodo. Bo no por hala rosea. No puedes respirar. Bo ta sinti ku bo tin ku move ariba abou. Sientes que te tienes que mover arriba Pero abajo. bo ta wantá den muraya. Pero estás pegado en el muro. So un pen ta supos di move ariba abou. Bo Porque ta skibi. una pluma tiene que moverse de arriba abajo porque Pero un tiene que ser clavo usado ta para un, escribir. tin ku para stabil. Pero un clavo tiene que estar estable. Den momento ku el a wòrdu hinká na e lugá einan te dia ku tur kos kaba. Del momento que lo pusieron ahí hasta que todo termine. Bo ta komprondé? ¿Entiende? Dios sa mihó pa mi kiko ta bon pa mi. Dios sabe para mí mejor que mí mismo lo que es bueno para mí. Dios un bia mas. Pues una vez más, Den Cristo, en Cristo mi tin akseso na Dios su plenitut. tengo acceso a la plenitud de Mi Dios. ta un yu Soy hijo i mi ta haña mi identidat di e Tata. y recibo mi identidad de mi For Padre. di e identidat ei, tur Desde loke mi esa mester t'ei. identidad, todo lo que yo necesito está ahí. Awor mi tin ku kooperá ku e Spiritu di Dios. Ahora tengo que cooperar con el Espíritu de Mi Dios. sali dje bieu i drenta e Salir nobo. del viejo y entrar en lo nuevo. E ta zona fásil. Suena fácil, Pero e no ta fásil. pero no es fácil. E karni aki Porque esta carne ta duru pa eduká. es duro para educar. E no gusta someté na Dios. No le gusta someter E ta a Dios. bringa Dios tur momento. Lucha con Dios en todo momento. E ta zona fásil. Suena fácil. Pafó riba e tribuna. Pa afuera en la Pero tribuna. ora bo drenta e ringside mes. Pero cuando entras en el ring donde tienes que Ora luchar, bo subi e veld. cuando subes el Di e lucha entre el Spiritu terreno di Dios i bo karni. de la lucha entre el Espíritu Bo ta de bai Dios y tu komprondé ki mi carne, ke men. vas a entender lo que quiero decir. Amèn? Amén. Ma den e lucha ei, Pues en esa lucha, ku kooperashon di Spiritu Santu, con la cooperación del abo Espíritu Santo, sometí i e guiando, tú sometido y él guiando, semper lo bo ta mas ku vensedor ariba e aleluya, karni. siempre vas a ser más que vencedor sobre tu carne. I e lo revelá na bo Y revelará a ti ken bo ta quién tú eres i pakiko bo t'ei. y por qué estás aquí. Amén. E prinsipio aki Este principio di plenitut de plenitud i komplitut y completud skibí bon kla den Palabra di está Dios. escrito claro en la palabra de Dios. Plenitut Plenitud ta bin for di mi relashon ku Dios. viene de nuestra relación con Dios. Tata Yu, Padre e den e Hijo. nòmber di Hesus, En el nombre de dor e Jesús. poder di Spiritu Por Santu. medio del poder del Espíritu For Santo. dje lugar ei, Desde ese lugar mi ta yega na komplitut llego a mi completud. di identidat Identidad pa propósito. para propósito. Un ta dependé di El e uno otro. depende del otro. Mi no por papia di propósito No puedo hablar de si mi propósito no tin un bon idea di mi identidat. si no tengo buena idea de mi identidad. Si mi sa ken mi ta, Si sé quién soy, ni kiko pasa eifó. no obstante lo que Mi ta pase kana allá afuera, stret bai na mi destinashon. caminaré derecho a mi destinación. Mi no mester imitá niun hende. No tengo que imitarle a Mi no tin kore nadie. bai na niun hende. No te- no tengo Mi no que mester correr hacia profeta A, nadie. B, C, T, T, Z pa No papia ku mi. necesito profeta A, B, C hasta Z para que me hable, So mi ta bon papiá kaba. porque ya Mi ta yo bon yená kaba. ya yo estoy bien Mi ta lleno, ya me firme hablaron unda mi bien, ta bai. ya yo sé, ya estoy definido dónde voy. Wak Marko un diesshete pa bo wak e prinsipio aki bon. Mira Marko uno diesisiete para que puedas ver este principio bien. Hesus a bisa nan, Sigui mi, i lo mi hasi boso piskadó di hende. Hesus los llamó, Vengan, sígueme, y yo les enseñaré cómo pescar personas. Wak e prinsipio di plenitut i komplitut. Mira principio de plenitud y completud. Sigui mi. Sígame. Ke men biba den mi. Significa vivir en mí. Kana ku mi. Camine conmigo. Tuma di mi. Toma de mí. Skucha di mi. Escuchen de mí. E plenitut di skucha, Plenitud de kana, escuchar y biba, caminar y vivir ta den Cristo. está en Cristo. I ora mi kana den e plenitut Y ei, cuando camino en esa plenitud biba for di e plenitut y ei, vivo desde esa plenitud, propósito ta yega. llega el propósito. Sigui mi Sígame i lo mi hasi bo. y yo le haré. Ante. Ora bo Sígame y sigui yo mi, le haré. Cuando ora tú bo me sigui sigas, mi, cuando tú me sigas, mi lo mustra bo yo te mostraré, kon pa bira te piskadó di hende. enseñaré cómo ser pescador de personas. Identidat. Identidad. Propósito. Propósito. Sa ken mi ta. Saber quién soy. So mi tin un tata awo. Porque tengo un padre ahora. Mi tin un tata ku lo no faya mi. Tengo un padre Mi tin que un no me tata fallará. perfecto. Tengo un padre Mi tin un perfecto. tata ku lo papia ku mi. Tengo un Mi padre tin un que tata hablará ku t'ei conmigo. pa mi. Tengo un padre que estará ahí para mí. Mi tin ku disi hinka tempu den dje. Simplemente tengo que Pasa meter tempu tiempo, kuné. pasar tiempo con Habitá él, kuné. habitar con él, Konektá na dje. conectar a, I e lo con papia él. ku mi. Y él hablará conmigo. I for di e lugar Y ei, desde ese lugar, e ta hasi bo. Él te hará. Amen? Él te hace. Hechos uno Aleluya. ocho, meskos. Hechos 1:8, igual. Boso lo risibí poder ora Spiritu Santu bini riba boso, i boso lo ta mi testigunan tur e lugarnan aki. Ma bo, Pero recibirán poder cuando el Espíritu Santo descienda sobre ustedes y serán mis testigos y le hablarán a la gente acerca de mí en todas partes, todos esos lugares. E mesun principio ta akinan. El mismo principio está ahí. Unda ta? ¿Dónde está? Lo bo risibí poder ora Spiritu Santu bini riba boso, plenitud. Recibirán poder cuando el Espíritu Santo descienda sobre ustedes, plenitud. I lo mi hasi boso. Y le, le hará, les, les Kiko haré. lo hasi nos? ¿Qué hará? Testigo di Hesus Testigo tur kaminda. de Jesús en todas partes. For di mi plenitud. Desde mi plenitud. Ku mi tin den Cristo. Que tengo en Cristo. For di e relashon ku mi Tata. Desde la relación con mi Padre. Mi ta saka. Saco. Destinashon. Destinashon. Propósito. Propósito. Lo mi bira loke mi tin ku bira. Y seré, me convertiré Amen. en lo que me tenga que convertir. Amén. Hechosnan kuater trinta i un. Hechos 4, 31. E mesun prinsipio atrobe i Mis- en kaminda mas. Mismo principio y en otro, muchos otros lugares. Ora nan a más. kaba di hasi orashon. Después de esta oración, E lugá kaminda nan a bin huntu a wòrdu sakudí i nan tur a wòrdu yená ku e yenura di e Spiritu Santu i nan a kuminsá papia palabra di Dios ku tur frankesa. Después de esta oración, en lugar, el lugar donde estaban reunidos tembló y todos fueron llenos del Espíritu Santo y predicaban con valentía la palabra de Dios. Ora e bisa nan ku nan tur a wòrdu yená, Cuando dice ahí que todos fueron llenos, ta papiando di plenitut. está hablando de plenitud. I awor komplitut ta bini. Y ahora viene la completud. For di e plenitut, Desde la plenitud nan a yega na e lugar llegaron al lugar di papia e palabra di Dios ku tur de frankesa. hablar Amén. la palabra de Dios con toda franqueza. Duna Dios un aplauso awe nochi, rumannan. Dale a Dios un aplauso esta noche. Danki na hermano. Señor. Gracias al Señor. Ta profetisá riba bo bida. Yo profetizo sobre sus Algo ku ta vidas. skibí kaba. Algo que ya está escrito. Pero pa falta di conocimiento. Pero por falta de Pa falta di conocimiento. revelashon. Por falta de revelación. Pa falta di Por akshon. falta de acción en tu vida. Nos no ta bibando den e No plenitud. estamos vivando en, Pero viviendo desde en nuestra djawe pa plenitud. dilanti. Pero desde hoy Tin en un adelante antes hay y un un antes después. y hay un después. Tin un bieu Hay un y viejo tin un nobo. y hay un nuevo. Den nomber di Hesus. En el nombre de Lanta Jesús. y bria. Levanta y brilla. Lanta y cuminsa cana den e Levanta y plenitud di empieza Cristo a Hesus. caminar en la Aminda plenitud bo de Cristo identidad ta Jesús. bon conocí. Donde tu identidad Aminda bo ta está bien reconoce e conocido. como bo tata. Donde reconoces Y a él abo como tu como padre yu. y tú como hijo. Y for di einan Y desde ahí mi ta profetisa. profetizo Loke ta skibí kaba. lo que está escrito ya. Ku bo lo descubrí bo Que propósito. vas a descubrir tu propósito. Den e nomber di Hesus. En el nombre Lo de bo Jesús. bira ken bo tin ku bira. Serás y te convertirás Den en quien nomber di tienes Cristo que Hesus. convertirte en el nombre de Jesús. Aleluya. Gloria na Dios. Aleluya, gloria a Dios. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Thank you, Jesus. Gracias, Jesús. Segun mi kooperá ku e Spiritu di Dios, Mientras yo vaya cooperando con el Espíritu de Dios, Kumplimentu ta flui for di plenitut. El cumplir fluye de la plenitud. Awor, no warda te ora bo yega na e lugá di plenitut. No esperes hasta que alcances No. el lugar de la plenitud. No. Kana den tur dos. Camina en ambas, ambos. Kana den plenitut. Camina en la plenitud. Pasobra komplitut mester di plenitut. Porque completud necesita también Es un la asunto plenitud. espiritual. Es un asunto espiritual. Pues no warda te dia bo ta perfekto. Y no esperes hasta que seas perfecto. Kuminsá kana. Empieza a caminar. No hunga ku piká sí. No juegues con el pecado. Esei ta pertenesé na e hòmber i e muhé bieu. Porque eso pertenece a la mujer y al hombre viejo. Amén. Hasi tur dos pareu. Haga los dos de una. Esun ta dependé di e otro. El uno depende, eh, depende del otro. Plenitut ta duna ple, um, komplitut kuminda, ta nutrié. La plenitud le da comida a la cumplitud. Lo ni- nutruye. Hasi nan Ni- huntu. not- Amen? Gloria na Dios. lo nutre. Lo nutre. Ok. Nos ta bai wak historia di un persona. Vamos a ver la historia de una persona. Den Huesnan 6, 12. En Jueces 6, 12, Nos ta bai les'é. vamos a leerlo I nos ta bai ripará algu hopi y straño. vamos a ver algo un poquito raro. So, hopi hende ta wak Gideon komo un gran kampeon. Porque muchas personas ven a Gideón como un gran campeón. Pero bo ta bai wak for di e palabra ku Pero vas a ver desde la tin palabra dos kos di Gideon. que hay dos cosas de Un Gideón. identidat natural Una identidad i natural kon Dios ta sak'é di lo natural i hib'é pa y lo cómo Dios lo sobrenatural. saca de lo natural y lo lleva a lo sobrenatural. Mi ta hopi interesante pa sa kon esei ta bai. Y es muy interesante saber cómo eso va. Ban wak Huesnan 6, 12. Jueces 6, 12. E angel di Señor a aparesé na Gideon i a bis'é, Señor ta ku bo, o guerero balente. Entonces el ángel del Señor se le apareció y le dijo, Guerrero valiente, el Señor está contigo. Pero den versíkulo 11, Pero en el versículo 11, ora nos lesa e versíkulo aki, cuando leamos este versículo, ta nèt riba loke e angel a yama Gideon, que es justo arriba de el versículo que hemos leído, E, e donde el dos ángel lo llamó, deskripshon aki ta kana fo'i otro. estas dos, estos dos versículos caminan Las dos descripciones, el uno camina Fuera al del otro. Exacto. Nan ta kontradesí otro. co- se contradicen. Paso versíkulo 11 ta bisa esaki. E angel di Señor a bin i a sinta bou di e palu di eik na Ofra, ku tabata pertenesé na Joas e Abiezerita, miéntras ku su yu hòmber Gedeon tabata, wak bon, bati trigu den e baki di pèrs wendrùif, pa skonde esaki p'e midianitanan. Después el ángel del Señor vino y se sentó debajo del árbol de Ofra que pertenecía a Joás, del clan de Abiezer. Gideón, hijo de Joás, estaba trillando trigo en el fondo de un lugar para esconder el grano de los medianitas. Versíkulo 11 tin hopi revelashon di e hòmber aki. El versículo 11 tiene mucha revelación de este hombre. E hòmber aki tabata skondí. Este hombre se escondía. E hòmber aki tabatin miedu. Este hombre tenía miedo. E no tabata ke pa enemigu gar'é. No quería que el enemigo lo agarrara. No esei so, e tabata hasiendo un trabou. No solamente eso, pero estaba, estaba haciendo un Ku bo no trabajo. ta hasié den einan e ta pone un lugá en el fondo de un lugar para esconder el grano de los medianitas. O sea, e, e baki di pers wendruif e tabata den e e e e, bisa, e bom di dje. Él estaba en el fondo de todo eso, abajo, escondido. E trabou ei bo no ta hasié den un lugá asina. Ese trabajo no se hace en un lugar como ese. Kiko esaki ke men? ¿Qué significa esto? Ku Gideon tabatin miedu di enemigu. Que Gideón tenía tanto miedo del enemigo E ta skondí. que estaba escondido, Kual ta hasié un kobarde. que lo hace ser un cobarde. I e tabata den un lugá ku no mester tabata. Y estaba en un lugar donde no debería de haber I e estado. lugá estado. tabata hasié un hòmber di produkshon abou. Y ese lugar lo hacía un hombre de producción baja. So ora bo ta bati maishi, Porque cuando trillas el trigo, bo tin ku hasié den un lugá ku bientu i un lugá habrí. tienes que hacerlo en un lugar No donde un lugar sopla que el no tiene viento, viento. abierto, no en un lugar I donde no hay seguramente no viento. un lugá ku ta den bòm. Y seguro no un lugar en el fondo. Bo ta aki? ¿Están ahí? Paso e mester bientu Porque necesita el pa e viento bagas wòrdu separá for di e trigo. para que el bagazo sea separado del trigo. Dus ki ta pasando ku Gideon akinan? Pues, ¿qué pasaba con Gideón aquí? Bueynan tambe mester ta envolví den e trabou aki. Y los bueyes también tienen que estar envueltos en este trabajo. Pa nan move henter e proceso aki, pa e biento haci su trabou y pa e trigo keda atras. Para que muevan este proceso, para que el viento haga su trabajo y que el trigo quede atrás. Y etcétera. Y etcétera. Pero e angel di Señor. Pero el ángel del Señor. Den versículo diesdos. En el versículo A pesar di versículo diesun. A pesar del versículo Ta 11. bira yam'ele. Lo llama. Homber balente. Hombre valiente. Homber sin miedu hasta. Hombre sin miedo. So mighty ke men fearless. Porque eso significa que no tenía miedo. Pero kiko e tabata hasi nan? Pero qué hacía ahí? Exactamente loke nos a pinta wak fe comienso. Exactamente lo que veíamos que Que no hacía tabata desde el papiando comienzo. ku identidad natural. El ángel no hablaba de su Pero ta identidad papiando natural. na identidad spiritual. Pero estaba hablando de su Ku tabata identidad drumí den dje. espiritual, que estaba dormido en I él. laga esaki ta kla pa nos tur. Y que esto esté claro para todos. Piká ta kue bo identidad i bo propósito di bida bash'é kompletamente abou, Deha ku bo que- no ta ni mir'é. Deja que esto esté claro para todos. El pecado coge tu identidad y lo tumba completamente donde ni siquiera puedes ver lo que has sido llamado para Bo ta hacer. bisa ku bo no por esaki, bo no por esaya. Kon bo sa? Porque vas a decir, no puedo esto, no puedo aquello, pero ¿cómo tú sabes? Den su identidad natural, Gideon En su identidad natural, Gideón tabata swak. era débil. Esun di mas swak di e swaknan. El más débil de todos los débiles. Si bo sigui buska di unda el a bini, di unda e tabata tur e kone, ta esun di mas swak di e swaknan. Si sigues buscando de dónde vino y quién era, era el más débil, eh, era el debilucho. E Pues. ta skondí den e lugá di mas chikitu ku ta tin. Estaba escondido en el lugar Den e lugá más di mas chiquito que leu ku ta había. tin. El lugar más E lejos tabata que un había. kobarde. Era un cobarde. E tabata den e lugá ku e no mester tabata. Estaba en un lugar donde no debería de I e estar. tabata kontraproduktivo. Y estaba contraproductivo. Dus e tabata un problema di identidat. Tenía problemas de identidad. I si bo no tin identidat, bo ta bai tin un problema ku propósito. Y si no tienes identidad, vas a tener un problema Pero con tu den propósito. versíkulo diesdos, Pero en el versículo 12, Señor a bini i pa reskat'é. Señor vino para Meskos ku rescatarlo. Señor a bin pa reskatá nos tur akinan. Igual que el Aleluya. Señor vino para rescatarnos todos que estamos E ta aquí. akinan awenochi p'e papia na nos identidat Él está aquí spiritual. en esta noche para hablar a nuestra identidad espiritual. Aleluya. Gracias, Padre. Bo tin ku komprendé koki bon. Tienes que entender esto Ku bien. tin nada ke ber ku feeling good. Porque esto no tiene nada que ver que nos sentamos bien o no. Esaki ta un asuntu di sa. Es un asunto de I saber. foral ora situashon bira kayente rònt di bo. Especialmente cuando la situación se pone candela, fuego, caliente. Bo liniahe natural. Tu linaje natural. Di unda bo tatara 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 a bini. De donde tu tatara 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 vino. Bo historia. Tu historia. Bo identidad. Tu identidad. Ta irrelevante. Es irrelevante. Ora Cristo tuma bo bida over. Cuando Cristo tome poder de tu vida. Amén. Bo sa comprende cu ei? Amén, amén, amén. Henter mi famia tabata adicto. Toda mi familia fue adicta. Pero esey no mester ta bo. Pero eso no tienes que ser tú. Henter mi famia tin dos man links. Toda mi familia Pero esey tiene no mester ta dos bo. manos izquierdas. Pero eso no tienes que ser tú. Mi famia ta duro pa siña. Mi familia es duro para aprender, son Sí, duros no para mester ta aprender. bo. Eso no tiene que ser tú. Wak kiko bo ta profetisá riba bo mes. Mira lo que estás Escucha, escucha, Shona, laptop. profetizando sobre ti Esaki ta mismo. hopi serio. Esto es serio. So tur dia mi ta skucha hende pa mi por duna nan konseho. Porque todos los días tengo que escuchar a las personas para poder darles un consejo. Fuera ku mi tin ku por skucha mi mes tambe. Fuera de que tengo que escucharme a mí mismo también. I loke nos ta papia ta loke ta biba den nos kurason. Y lo que hablamos es lo que vive en nuestro corazón. I hopi bia nos ta kondená nos mes. Y muchas veces nos condenamos a nosotros mismos. Abram a bira Abraham. Abram se convirtió en Abraham. I asina ei, Y así un hòmber ku no por haña yu. Un hombre que no podía a tener bira hijos, tata di nashonnan. se convirtió en padre de naciones. I el a komprondé Romanonan kuater diesshete bon kla. Y entendió Romanos 4, 17 Kiko ta claro. skibí einan? ¿Qué está escrito ahí? Kuater diesshete, Romanonan kuater diesshete. 4, 17, Romanos 4, 17. Aha, ok, e parti aki. Dus, Abraham a kere Dios, kende ta duna bida na e mortonan i ta yama na eksistensia loke no ta eksistí. Abraham creyó en el Dios que da vida a los muertos y crea cosas nuevas de la nada. Te gusta en ingles, den New King James, e bisa, He calls the things that are not as if they are. Esta, esta eh, dice en King James, llama las cosas que no son como que si ya fuesen. E bon di Gideon ta ku el a rehusá Lo bueno de Gideón es que rehusó di laga su identidat natural de permitir que su identidad stroba natural Dios di lanta su identidat spiritual. le estorbara a Dios para levantar su identidad natural. El a kooperá ku Espiritual, Dios. perdón, espiritual, cooperó con Dios. E di, Señor, mi mester e diferente kantidat di konfirmashonnan aki. Dijo, Señor, necesito estas diferentes cantidades de confirmaciones. Einan m'a sinti mi mes identifiká. Ahí me sentí identificado. Pasobra el a bisa na su mes ku si mi ta sigur i ku mi ta sigur i ku mi ta sigur. Porque dijo a sí mismo, si Ora mi estoy sali seguro dje que estoy lugá aki, mi no seguro ta que bai pasa estoy seguro, bèrgwensa, mi ta bai p'e. cuando, que cuando salga de este lugar no voy a pasar vergüenza, lo voy a hacer. Ni kiko bin mi dilanti, mi sa ku mi sa ku mi sa ku Porque, Dios ta ku mi. porque ni lo que venga delante de mí, yo sé que yo sé que yo sé que Dios está Ora el conmigo. a sali ku tur su konfirmashonnan. Cuando salió con todas sus El a confirmaciones, sali ku e karni ta sinti bon. salió que la carne se E ta tin sentía un bien gran ehérsito su porque tras. tenía un gran ejército detrás. Dios a siñ'ele Y Dios le pa enseñó biba di lo sobrenatural. para vivir de lo Entonces, tin un sobrenatural. proseso ora nos kana ku Señor. Porque hay un proceso cuando Pero dor ku caminamos ta con el tin Señor. akseso na plenitut, Pero porque tenía acceso a la plenitud, Dios por a hib'é na komplitut. Dios pudo llevarlo a Ora e completud. number di e sòldatnan tabata baha, Cuando los números de los soldados se menguaban, mas su dependensia di Dios a krese. su dependencia de Dios crecía más. Mas spiritual el a bira. Se convertía más en lo espiritual. Mas leu di e huérfano el a kana bai. Caminaba y iba más lejos Bosan de ta aki? ser huérfano. ¿Están aquí? Pero Señor, kon bo por hasi koki ku mi? Pero Señor, ¿cómo puedes hacer esto conmigo? Soporta e karni a depende riba e kantidat di e ehérsito. Porque quizás la carne dependió en la cantidad del ejército. Dios a bisa, No, Dios le dijo, no, bo dependensia ta den mi. tu dependencia está en mí. I el a baha e kantidat di ehérsito ei na nada. Y bajó la cantidad de ejército a nada. I e ta tin gran viktoria. Y tenía I e gran viktoria victoria. por ta di bo tambe. Y Aleluya, esa gloria na victoria Señor. también puede ser tuya. Gloria a su nombre. Dus, ken bo ta den lo natural Pues quien tú eres en lo natural no ta determiná ken bo ta den spiritu. no determina quién tú eres en el espíritu. Den Cristo, En Cristo mi ta sali pues ku mi relashon ku e Tata Yu, salgo con mi relación padre e hijo, guiá dor Spiritu Santu, guiado por el Espíritu mi ta Santo, sali for di lugar di plenitut salgo de mi lugar de i mi ta plenitud yega na e lugar di komplitut. y llego al lugar de Tur completud. dia mi ta laga mas di e bieu atras. Todos los días dejo más de lo I viejo tur dia mi ta atrás. deskubrí e nobo ku mi ta den Cristo Hesus. Y Aleluya. todos los días descubro Entre más de tanto, lo mi nuevo ta que kaba. soy en Cristo Jesús. Mi ta un yu kaba. Mientras tanto, ya yo soy Pero un den hijo. e eksperensia, Pero en esa mi experiencia tin ku siña kana den mi outoridat. tengo que aprender a Mi tin ku caminar en mi siña kana den autoridad. ken mi ta. Tengo que aprender a Mi tin caminar ku en quien yo soy. komprondé Tengo que e entender diferensia la di diferencia loke ta bieu de lo que es lo viejo i gara tene n'e nobo. y agarrar a lo I nuevo. Pablo ta papia di Y esaki. Pablo habla de Dice, mi no esto. ta pretendé di a yega aya kaba. Dice, no pretendo haber llegado ya, Pero esaki mi ta hasi tur dia. pero esto es lo que hago todos los días. Lubidá ken mi Me tabata olvido de quién yo era i mi ta strek mi mes pa mi yega ken mi ta supos di ta. y me estrecho a, a ser quien yo debo de ser. Amén. Amén. Gloria na Señor. Gloria al Aleluya. Señor, aleluya. Den Cristo pues, En Cristo, pues, nos mester, necesitamos, meskos ku Gideon, así como Gideón, no permití no e permitir huérfano, el e huérfano, identidat natural, la identidad natural, para den e kaminda. parar en el camino Stroba nos. para estorbarnos. Tin ku deklará guera. Tenemos que declararle guerra. Gloria a Dios. Amen. No permití e huérfano para den e kaminda. No Pero ¿qué me permitir tengo al así? huérfano parar en el camino. ¿Qué tengo que Cooperar hacer con el Espíritu entonces? de Dios, hermano. Cooperar con el Espíritu de Dios, mi hermano. Romanonan 8:14. Romanos 8:14. Esnan ku ta yu, Los que son hijos ta esnan ku ta guiá dor di Spiritu Santu. son los que son guiados por el Espíritu de Dios. Nos ta aki. ¿Están aquí? Bueno, ok. Angelnan yuda mi, please. Ángeles, ángeles, ayúdenme. Por Entonces nos tin favor. ku move. Pues tenemos que mover For di e lugá di plenitut. desde el lugar de plenitud, Biba den lugá di plenitut. vivir en el lugar de plenitud, Buska deskubrí for di lugá di plenitut. descubrir del Pa lugar mi de plenitud yega na kumplimentu. para llegar al Amen. cumplimiento. Laga nos lanta para, ruman. Vamos a ponernos de pie, mis I laga hermanos. nos wak e graf di siman pasá, Eushandli. Vamos a ver. Siman pasá nos a wak e efekto di loke ta e huérfano versus e yu. La semana pasada vimos el efecto de lo que es el huérfano y lo que es ser hijo. Yes. E lucha aki e ta fásil skibí. Esta lucha está fácil escrita, Pero biba ta otro kos. pero vivirlo es otra cosa. Mi tin ku sali di miedu. Tengo que salir Bai pa del libertad. miedo para ir para la libertad. E efekto di e hòmber bieu. El efecto del hombre viejo, De identidat bieu. de la identidad vieja. Otro palabra e huérfano. Como otra palabra, el huérfano, la Mester identidad de wòrdu huérfano. kibrá den mi. Hay que ser roto en mí, Sino mi por wèl i lubidá. porque si no puedo olvidar Propósito. mi propósito. Mi tin ku pasa tempu ku Señor. Tengo que pasar tiempo con el Señor Pa e papia libertat den mi bida. para que Él pueda hablar y, y que yo Pa me mi sienta komprendé libre ku en mi mi ta vida. aseptá di bèrdat. Para que yo pueda entender que Ku soy mi tin akseso na aceptado abundansia. de verdad y tengo Ku mi ta acceso a saná. abundancia, que soy, estoy sanado. Ku ki ora ku ta un doló lanta, mi ta saná den Que nòmber di cualquier Hesus. momento que un dolor se levante, estoy sano en el nombre de Jesús. Amen. Amén. Honra, Honra, bendishon bendición i e siguransa di mi y salbashon. la seguranza de mi salvación. Pues e ta un lucha diario Pues es una lucha diaria kontra di miedu, spantu en i contra teror. de miedo, de espanto y de Kontra di terror. tur forma di rechaso. Contra de toda forma de rechazo. Pobresa. Pobreza. Dolornan, heridanan, dolores, heridas, abusonan, abusos, deshonra, deshonra, maldishon, maldición, inseguridat, inseguridad, miedu asta di muri. hasta miedo de morir. Tur e kosnan akinan. Todas estas Ta cosas batayanan profundo son i batallas real. profundas y reales. Pero awe bo a komprondé. Pero hoy has entendido Ku for di e lugá di plenitut. que desde tu lugar de plenitud Mi tin outoridat tú tienes pa autoridad kibra influensia di para e huérfano den mi romper bida. con esa influencia de huérfano en mi Den e vida. nòmber di Cristo Hesus. En el nombre de Cristo Den e Jesús. nòmber di Cristo En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Komo disípulo, Señor. Como discípulos, Hiba Señor. nos bèk na e promé amor. Llévanos de nuevo al primer amor. Mi ta sinti ku nos mester bin un ratu na e altar. Siento que necesitamos llegar al altar. No pa ami ministrá na boso, pero pa Spiritu di Dios mes. No para que yo ministre Revelá e a Tata ustedes, na boso. pero para que el Espíritu de Dios mismo revele el Padre a vosotros. Amen. Amén. Sinti bo liber bin na e Siéntate, e li- altar. siéntete libre. Venga, a- a- acércate al altar I Spiritu di Dios y al Espíritu de Dios. lo trata ku bo. Él mismo tratará contigo. Aleluya. Nos no ta bai Gracias, kanta Señor. un kantika. No vamos a cantar Pasobra no ta un kuestion di ban kanta. porque no es una cuestión de cantar. E ta un kuestion di habri bo kurason Es pa un Tata. cuestión, una cuestión de abrir tu corazón para el Padre. E ta kuestion di laga Spiritu di Dios Es un- una cuestión de hasi bo liber. permitir que el Hasi bo Espíritu de liber. Dios te Lòs bo di libere, huérfano. te suelte de ser huérfano, Kibra e fòrtinan. para que rompa con todas Espíritu esas di- di- di, fortalezas um, del espíritu de Huérfano huérfano a lanta den bo. Lo que el espíritu de huérfano levantó en ti, En hay nombre de que Jesús. quebrarlos en el nombre de Jesús, Bo ta tumbarlos. hustisia di Dios den Porque Kristu. tú eres la justicia de Dios en Cristo. Bo relashon ku Dios ta drechá. Tu relación con Dios está bien. Bo ta den un posishon korekto. Estás en una Ku Dios. posición correcta con Dios Dios. no ta rabiá ku bo. Dios no está bravo contigo. Bo ta un yu. Eres hijo Bo ta o un hija. yu. Eres Bo ta un yu. hijo o hija. Aleluya. Kaminda bo tata a faya. Donde falló tu padre, Kaminda bo mayornan a faya. donde fallaron tus padres, Laga e kos ei lòs. suéltalo, suelta eso, E suéltalo. bashí ei na e manera bo lag'é lòs, e Spiritu di Dios ta yen'é. Ese vacío cuando lo sueltes, el Espíritu de Dios inmediatamente lo llena. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Thank you, Father. Aleluya. Gracias, Thank you, Señor. Jesus. Gracias, Sera Señor. bo wowo i para Sí. den presensia di Dios. Cierra tu ojo y párate en la presencia de Dios. I hasi manera bo ta na kas Y haz como que estás en tu casa huntu ku bo Señor. junto con tu Señor. I ministrá na dje. Y ministralo. Pastor, kon ta hasi e kos ei? Pastor, ¿cómo se hace eso? Fásil. Fácil. Bo ta mi tata, Señor. Dile, tú eres mi Padre, Señor. Den bo mi tin tur kos. En, tu, en ti lo tengo todo. Danki. Gracias Ku na tempu que a tiempo bo a reskatá mi. no, me rescataste. Mi no ta huérfano mas. No soy más un huérfano. Bo a pone den mi Has puesto en mí espíritu di adopshon. el espíritu de adopción. Tur dia Todos los días bo ta yuda mi me ayudas pa bai dilanti para seguir adelante komo yu. como hijo, Lagando atras dejando atrás tur sentimentu todo sentimiento di huérfano, de huérfano, di falta. de falta, Den nòmber di Hesus. en el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Spiritu di Dios touch, Espíritu de Dios toca, ministrá, ministra, yena, llena, pero kibra tambe. pero también rompa Loke enemigu a lanta, lo que el enemigo levantó, loke enemigu a konstruí. lo que el enemigo construyó. I nos ta ora awe nochi pa un Y komienso oramos nobo. esta noche para un comienzo Un nuevo. komienso nobo. Un comienzo nuevo. Un profundidat di adorashon ku Una no tatin promé. profundidad de adoración que no había antes. Un nivel di relashon Un nivel de mas relación profundo. más profunda No tatin promé, pero awe ta kuminsá. que tú no lo tenías anteriormente, pero hoy Un comienza. entrego mas profundo. Una entrega más profundo, No algu liviano. no algo light, no, No algo algu liviano, ariba ariba. no algo así por encimita, No algu di rutina. no algo de rutina, Pero algu pero algo ku ta honra e Tata. que honra al Padre, Manera Hesus a siña nos. así como Jesús nos Manera enseñó, Hesus a demostrá na nos. así como Jesús lo- nos lo demostró. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Señor Dios, Señor Dios, mi ta reprendé reprendo tur forma di temor. toda forma de temor, Tur obra di rechaso. toda obra de Tur rechazo, forma di abandono. toda forma de Den abandono. nòmber di Hesus. En el nombre de Nos Jesús. ta bin kontra. Venimos en contra Tur spantu. todo susto, Nos ta bin kontra tur basio. todo vacío. Pa nan wòrdu yená. Venimos en contra para En el y- nombre de y Jesús. oramos que, so- que van a ser llenos en el En nombre, nombre de de Jesús. Jesús. En el nombre de Jesús. Señor, kaminda tin herida. Señor, donde haya heridas, Kaminda tin doló. donde haya dolor, Kaminda tin sangramentu. donde haya um, sangre, Pone bo man i sangrado. sana. Pone tu bo man mano i y sana sana. doló ei. Y sana ese dolor, Señor. Kaminda tatin abuso. Donde había abuso, Laga tin pordon. que haya perdón. Laga tin pordon. Que haya perdón. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Kaminda tin deshonra. Donde hay deshonra, Establesé honra. establezca honra. Nos ta bin kontra tur tipo, tur forma di maldishon. Venimos en contra todo tipo y toda forma de maldición. Den e nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Cristo Jesús. Ministrá na esnan online tambe, Señor. Ministra también a los que están en línea, Señor. No tin limitashon den No hay Spiritu Santu. límite en tu Espíritu Santo. No hay Bo ta liber limitación. pa bai na unda bo ta deseá. Eres libre, Espíritu Santo, Na para unda mover bo ta donde wòrdu quieras anhelá. mover. Donde, donde seas anhelado. Ahí En el puedes nombre de ir. Jesús. En el nombre de Jesús. Mi ta ora awe nochi pa bo haña un hamber i un set pa mas. Oro esta noche que tengan más hambre y más sed. Pa mas, pa Aleluya. mas, di dje. Para más y más y más de Él. El a primintí den Mateo 5 ku lo bo wòrdu satisfasé. Él prometió en Mateo Ora bo 5 tin hamber i set pa mas. que cuando tengas hambre y sed para más, Den e vas a nòmber ser di Hesus. saciado en el nombre de Den e nòmber di Jesús. Hesus. En el nombre de Jesús. Sea yená. Sea lleno. Sea refreská. Sea refrescado. Sea ministrá. Sea ministrado. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Mi ta Jesús. profetisá riba bo bida. Profetizo Ku sobre bo lo tu vida alkansá. que E alcanzarás destinashon ku Dios a predestiná esa pa bo. destinación que Dios predestinó Bo lo para ti. logra terminá e kareda. Lograrás terminar Ku la Dios a carrera predestiná pa bo. que Dios ha predestinado Bo lo para logra ti. bo propósito di bida. Lograrás tu propósito de vida. Ku nada ni niun hende Nada ni nadie lo no prevalesé kontra di Dios su boluntat pa podrá bo bida. prevalecer en contra de la voluntad de Sea Dios llená para tu Espíritu vida. di Dios. Sea lleno del Sea Espíritu de Dios. refreská ku Spiritu di Sea Dios. refrescado con el Espíritu de Den Dios. e nòmber di En Kristu el Hesus. nombre de Cristo Den e Jesús. nòmber di Kristu En Hesus. el nombre de Danki, Cristo Jesús. Señor. Gracias, Danki, Señor. Señor. Gracias, Sea Señor. yená. Sea Sea lleno. toká. Sea tocado. Sea ministrá. Sea ministrado. Di parti di e Tata. De parte, Di parti del di Padre. Tata. De Padre del Na abo Padre. komo yu. Den e nòmber di Hesus. A ti como hijo en el nombre Risibí, de Jesús. risibí, risibí un toke fresku. Reciba, reciba, reciba un toque Un fresco. toke ku no tabatin promé. Reciba un toque que no había antes. Risibí, risibí. Reciba, reciba, reciba. Supla Spiritu Santu. Sopla el Espíritu Santo. Supla bo gloria. Sopla tu gloria. Supla bo poder. Sopla tu poder. Baha bo kandela riba nos. Baja tu fuego sobre nosotros. Manifestá bo mes den kandela. Manifiéstate Mané en ku fuego. b'a hasi ku Moises. Así como hiciste Mané con ku b'a hasi Moisés. ku Abraham. Así como hiciste con Mané Abraham. ku b'a hasi, Señor. Así como hiciste, Den e Señor. aposento haltu. En el aposento Na alto. disipelnan ku tabata warda A los pa bo yenura. discípulos que estaban esperando tu llenura. Manifestá bo mes. Manifiéstate, Señor. Nos ta stima bo. Dios te ama. I nos ta anhelá pa bo. Y Dios anhela por Mas ti. i mas tur dia. Más y más todos los días. Aleluya. Sea yená. Sea lleno. Sea toká. Sea tocado. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Cristo Jesús. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Cristo Jesús. Ador'é awe nochi. Adóralo en esta noche. Ador'é awe nochi. Adóralo en esta noche. Aleluya. Gracias, Cristo Señor. Jesús. Cristo Jesús. Bo ta Aleluya. nos plenitut. Eres nuestra plenitud, Señor. Cristo Hesus. Cristo Jesús. Si mi tin bo, mi tin tur kos. Si te tengo a ti, lo tengo todo. Aleluya. Aleluya. Bo ta nos plenitut. Eres nuestra plenitud. Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Nos por kanta e kantika ei pa Podemos sera. cantar esa canción Thank para you, cerrar, por Jesus. favor. Gracias, Señor Jesús. Cristo Jesús, bo ta Cristo nos Jesús, plenitut. eres nuestra plenitud. Ban kant'é huntu rato Vamos asina. a cantarlo junto. I loke nos a hasi akinan awe nochi. Y lo que hemos hecho aquí en esta Sigui noche, praktik'é na kas. siga practicándolo en la Toma casa. tempu. Toma tiempo. No pidiendo Dios kos. No pidiéndole cosas a Pero Dios, ministrá na dje. pero ministrando a Él Komo tata. como padre I abo komo yu. y tú como hijo. I bo lo mira. Y verás Kosnan grandi tuma lugá. cosas grandes sos Aleluya. pasar. Danki, Señor. Aleluya. Thank you, Gracias, Señor. Cristo Jesús, Eres mi plenitud. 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 Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro. Fuera de ti, nada deseo, Señor. Si Jesús, eres mi plenitud. Cristo. plenitut. Cristo Jesús, eres mi plenitud. Cristo Jesús, eres mi plenitud. Señor Dios, desde djawe padilanti. Señor Dios, desde hoy en adelante, Kada dia un bia mas. cada día de nuevo, Laga nos keda den e lugá di plenitut. permita que podamos permanecer en ese lugar de Laga nos plenitud, habitá den bo. que podamos habitar Keda en ti, konektá na bo. quedarnos conectados a ti, Komprendiendo ku fo'i bo. entendiendo que desde Nos no por nada. tu presencia, I te sin, hasta nos ta nada. que sin ti no podemos ni somos nada. Nos mester di bo. Necesitamos de ti. Siña nos Enséñanos pa ta yunan. para ser hijos. Revelá na nos. Revela a nosotros Kon pa nos ta yunan. cómo ser hijos Kon pa relatá nos y mes. cómo para relatarnos Ku bo komo nos Tata. contigo como nuestro Síñanos. Padre. Enséñanos. Mustra nos, Spiritu di Muéstranos, Dios. Espíritu de Dios. Yuda nos pa nos saka Ayúdanos e máksimo para sacar lo for di nos máximo relashon ku Dios. de nuestra relación Pa con nos Dios. glorifik'é Para den nos propósito. glorificarlo en nuestro En propósito. nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Seya boso bou di sanger di Kristu Lo sellamos bajo la sangre de Cristo i nos ta deklará y declaramos ku lo alkansá que van a alcanzar kada meta ku Dios ha cada predestiná. meta que Dios ha predestinado para En el ustedes. nombre de Jesús. En el nombre de Sea Jesús. bendishoná. Sea bendecido. En nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Amén. Amén. Y amén. Y amén. Gloria Aleluya. a Dios. Hasta el miércoles a las 5:30 de la mañana. Glory to God.